ena akuti ayi panopa tili mboma sitingaluze. Akuluakulu 1994 pamene amaluza anali opposition. Right now anthu ndokwiya kumaye kuno ndi kutuwa kwa fertilizer, umphawi komanso mafuta za chuma akonzekera kuchosa chakwera pa 6 September. Mu nkhani zina, Jesse Kabwira wakhala kunyoza APM. Malawi aliyense akudziwa mdziko muno kuti mayi Jesse Kabwira ndi amwano. She has been mocking APM to the extent yona kuti amafuna kukasuma ku heki. Akuluakulu nduna za MCP ndi za umve akugona nyumba zabwino self contained koma akulephera kusamba. Minister of Finance akuti higher education deputy spokesperson wa Chipani Nsonda akungotuwa ngati baka yawo nkhope ngati afiti. Wina akauza kuti akasambe akuthamangira ku koti kukasuma. Zisakomere mbuzi kukunda galu. APM sanasume pamene manyoza. Maturity, experience zimathandiza kupanga zisankho zoyenera. That is why mukachoka kusanje mpaka Chitipa mphora utatu mchinji majority kwamba zamuthaliko.